Yang lain semua hamba. Yang betul raja hanya Allah dan sifatnya pengampun. Oleh sebab itu, mari kita bersama-sama mendekatkan diri kepada seorang yang sangat pengampun. Sesudah kita mengaku kita ini karam di lautan dosa. Tidak ada harapan, hanya Allah yang mengeluarkan kita daripada laut itu. Wa ba'du, sasudah bismillah, alhamdulillah, syahadat, salawat dan salam, fahadhihi, maka bermula kata-kata yang akan datang ini, nubdzatun, sepotong, min kalamil qaum, daripada kata-kata ulama, fil umuri allati yasbiqu ila dzihni anha su'ud dhanni. Perkara-perkara yang sangat cepat masuk ke dalam hati manusia. Anha, anin nubdzah tadi. Su'ud dhanni, oleh, ini jadi fa'ilnya yasbiqu. Cepat masuk ke hati dari perkara itu tadi oleh buruk sangka. Ringkasnya seperti ini. Yang akan aku tulis ini adalah perkataan-perkataan ulama yang cepat disangka jahat oleh hati-hati orang. Banyak orang nang jahat sangka kepada perkataan-perkataan ulama ini. Ini supaya kita jangan sampai buruk sangka, apalagi kepada ulama. Fajama'tu hadzihil jumlah, maka aku kumpulkan akan yang dikumpulkan ini, fa ahbabtu wad'aha ala nahjil wasiyah, maka aku menghendaki mehantarkannya atas jalan mawasiati diriku sendiri dan semua umat Islam. Askanallahu sahibaha al-ghurafal aliyah. Semoga Allah menetapkan akan yang mempunyai kitab ini oleh Allah akan tempat-tempat yang tinggi di surga. Sidin mendoakan siapa nang bisi kitab ini, mudahan masuk surga nang tinggi. Qasidan fatha hadzal bab alladzi qalla man ihtamma bihi hadzal yauma. Hal keadaanku bermaksud membuka pintu ini karena sedikit sekali orang yang memperhatikannya di masa sekarang ini. Siapa nang sedikit memperhatikan masalah nang akan ditulis ini, minal qasirin, daripada orang-orang yang sangat pendek akalnya. Misli, nang sama seperti aku. Jadi sidin mengaku diri sidin ini pendek jua akal. Al-munghamisin fi biharis syahawat, yang mereka itu lamas di lautan-lautan keduniaan. Syahawati hubbil jah, pertama, hati ingin supaya dapat pangkat. Dua, wa hubbis syuhrah, hati masing-masing ingin supaya populer namanya, dikenal orang lain kemuliaannya. Wa hubbit taqaddumi alal aqran, dan syahwat yang ada di hati senang maatasi dari orang lain. Katuju maatasi orang. Jaka laki handak rasa harat pada bini, Bini handak maatasi laki, nang kaitu tah. Jaka madu nang tuha rasa harat pada nang anum. Nang anum rasa kuat daripada nang tuha. Macam-macam itu adalah akibat daripada akal nang pendek. Jadi sabab itulah jadi tidak memperhatikan apa nang akan ditulis ini. Tapi kalau orang yang tidak senang dengan pangkat, tidak senang dengan dikenal orang, tidak senang meatasi sesamanya, orang ini, kitab nang akan ditulis ini sangat mahal harganya menurut dia. Balil ghalibu fihim an yusari'u ila su'idh dhanni bimujarradi ru'yati awis sama'i awil isya'ati min ghairi tathabbutin. Malahan yang sudah menjadi ramai pada mereka-mereka itu, bahwa mereka cepat buruk sangka kepada orang lain dengan disebabkan melihat aib orang lain. Begitu melihat aib orang, langsung hatinya buruk sangka. Atau tidak melihat, cuma mendengar. Mendengar kabar. Mendengar kabar. Guru, si anu guru ai ke Pal 18 itu. Lalu percaya aja hati. Limbah datang kawan tadi, heh, mandi wajib dulu nyawa jar. Nah itu. Begitu mendengar kabar langsung percaya. Itulah kebanyakan hati orang-orang sekarang. Awil isya'ah, atawa berita-berita yang di TV atau di siaran atau di majalah, cepat manusia itu buruk sangka karena percaya dengan berita. Maka buruk sangka itu sebagai ciri khas bahwa orang itu bakal su'ul khotimah. Ini, jadi kita sangat berat zaman sekarang ini kita menjalani jalan husnul khotimah. Karena macam-macam nang kita lihat, macam-macam nang kita dengar, macam-macam nang kita perhatikan, nang merusak hati kita menjadi buruk sangka. Min ghairi tathabbutin, daripada ketiadaan melihat akibatnya. Kada dilihat akibat dosa itu apa? Taubat. Nah, kalau sambungan ayat tadi, wa tukhrijul mayyita minal hayy. Ahli tasawuf memaham, Allah mengeluarkan maksiat di dalam ibadat. Jadi ibadat mengeluarkan, meranakkan, melahirkan maksiat. Contohnya sumbahyang. Itu ibadat. Tapi ria, kada ikhlas. Nah, jadi ngarannya sumbahyang melahirkan ria. Jadi nang penting anaknya nang dilihat. Apa anaknya bini-bini jua? Jaka ibadat ka bini-bini, anaknya bini-bini jua, kan manusia ngarannya. Lamun anaknya warik, iya tadi, ria tadi. Kalau dilihat sodakohnya banyak pang. Tapi kenapa jadi bebagi-bagi sodakoh? Wuh, sekalinya hatinya lain. Supaya, supaya. Nah itu. Jadi nang penting adalah hasil. Kalau dosa umpamanya sumbahyang subuh melaur, limbah itu sampai ke mati kada pernah lagi inya Malaur sekali nitu aja. Dijaga banar sumbahyang jangan malaur, han. Jadi karena nang satu kali itu akhirnya dia seumur hidup menjaga. Bagus kada? Kita kada tahu, itu Allah nang Maha Mengetahui. Wa ma hakadha daraja salafus salih minat tabi'in wa ba'dahum. Bukan jahat sangka karena melihat, mendengar, dan mengetahui berita-berita orang-orang perjalanan orang-orang saleh daripada tabi'in dan tabi'it tabi'in, minal ulama'il amilin wal masyayikhis sadiqin, dari ulama yang memakai ilmunya dan guru-guru yang benar. Jadi semua ulama yang mengamalkan ilmunya dan guru yang benar sifatnya baik sangka. Tidak ada yang buruk sangka. Ini kita sudah yakin. Pabila guru itu benar, pabila ulama itu mengamalkan ilmunya, hati beliau baik sangka. Wa innama kanu yusari'un ila husnidzan bil muslimin. Tetapi semua mereka itu ulama amilin dan guru-guru yang benar, mereka itu tidak ada hatinya, hanya baik sangka kepada semua orang Islam. Wa yunkirun ala man yusari'u ila su'idzanni bihim. Dan mereka itu selalu menentang akan orang-orang yang jahat sangka sesama Islam. Wa yarmunahu bil maqti wa adamil intifa' bil ilmi wal amal. Dan ulama-ulama dan guru-guru menuduh akan orang-orang yang jahat sangka kepada kaum muslimin dengan dapat murkanya Allah dan tidak berguna ilmu dan ibadah. Selama orang itu buruk sangka dengan orang Islam, ilmu dan ibadahnya nol. Wa kanu yuhibbuna man yajtami'u bihim ala dawamin nazar fi mahasinil muslimin wat ta'ami an masawihim. Dan adalah tabi'in dan tabi'it tabi'in, ulama amilin, guru-guru yang benar mengajar, mereka itu mencintai orang yang berkumpul akan mereka atas mengekali melihat akan kebaikan-kebaikan orang Islam sahaja. Wat ta'ami, dan menutup mata hati dan mata kepala dari melihat aib orang Islam. Wa yarjuna lahum qabulat taubah, dan mereka itu selalu yakin bahwa umat Islam semuanya akan diberi taubat oleh Allah. Ini jadinya hati yang begini, jadinya tidak banyak beban. Kalau kita melihat aib orang, lalu kita punya beban. Bebannya handak manaubatakan urang nitu. Bebannya jadi berat bebannya. Tapi kalau yakin, urang tu diampuni Tuhan, tidak ada beban lagi kita. Tidak ada beban. Enak aja tidur. Luar biasa. Luar biasa. Sifat satar, kada melihat aibnya orang luar biasa. Sehingga dada kita ini tidak ada beban. Seperti dokter. Kalau dia tidak melihat penyakitnya si pasien, dia tenang-tenang aja tidur. Tapi kalau dia melihat penyakitnya ini sudah negara kasih, bukan komplek lagi. Kan kalau komplek itu kan halus, ini negara kasih. Wah, dokter waktu mikirkan itu kada mau tidur. Akibat melihat. Begitu jua kalau kita melihat aib urang Islam. Kita kada mau guring, menangis terus. Jadi beban ngarannya. Jadi nang menyiksa kita adalah panglihatan tadi. Mereka mengharapkan kepada orang Islam akan keampunan Allah. Walau fa'alu minal ma'asi ma fa'alu. Jelas dah. Walaupun orang Islam membuat macam-macam perbuatan, tetap urang tabi'in dan tabi'it tabi'in yakin bahwa Allah kada usah bahabar lawan aku maampuni dosa urang kita. Wa yahmilunahum fi jami'i ma yaqa'una fihi min bawatinit tuhami ala ahsanil mahamil. Dan mereka itu maanggap akan urang Islam tadi pada seluruh pekerjaan orang Islam yang ada mengandung sangka-sangka buruk. Maka anggapan urang soleh bahwasanya apa yang dikerjakan orang-orang Islam tadi adalah bagus akhirnya. Itu. Jadi mereka itu maanggap atas sebagus-bagus anggapan. Wa yahmiluna, maanggap mereka itu, hum, akan muslimin, fi jami'i ma yaqa'un muslimun fihi fima min bawatinit tuham. Kemana yahmilunya? Ala ahsanil mahamil, atas sebagus-bagus anggapan. Jadi kita di rumah tangga saling maanggap sesama satu dengan nang lain, maanggap bagus. Coba lamun laki bini, laki misalnya bulik ke rumah telat sejam, lalu anggapan si bini singgah kaya nang anu, daur kada? Daur kada? Hati kan daur. Nah, walau misalnya kada wani maucapakan, ikam singgah kaya nang anum kah? Kada wani. Nah, maginnya lamun kada taucapakan itu bebannya berat. Gara-gara salah anggap. Si laki pulang maanggap bininya. Ya kan? Maanggap bininya, ini basinghaja ini mauyahi ta dua kali nih. Jadi sampai asin kaya ini masakan. Sudah. Nang nyata dulu kamasinan. Nah, lamun bisa manampeleng pulang, dasar bungul ini bamasak. Mbah ditampeleng, mandangar mintuha, mintuha panyarikan. Napang, ibangah balakok, ujar ndin. Nah, ya kan? Nang baujung surat kabar. Betul. Jadi di rumah tangga aja dulu kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala petunjuk, taufik. Mudahan rumah tangga kita masing-masing maanggap baik satu dengan yang lain. Supaya rumah tangga kita ini sudah masuk ke pintu husnul khatimah. Jangan ada di rumah kita orang yang anggapannya tidak baik ke orang lain. Wa ajma'u ala kulli kasyfin ittala'a sahibuhu ala syai'in min uyubin nasi fahuwa kasyfu syaitan. Dan ijma ulama dan guru-guru atas apapun kasyaf hati yang menyatakan aib orang lain, maka disebut namanya kasyaf hantu, yang wajib taubat daripadanya fauran, segera. Wa qalu, berkata mereka itu, man arada an ya'rifa sidqa syaikhin min kidzbihi falyadhkur indahu ahadan bisu'in, fa in akhraja lil madhkuri mahmilan hasanan fahuwa shadiqun yuqtada bihi, wa in khada fahuwa bil aksi. Dan perkataan mereka itu ulama, barang siapa menghendaki bahwa ia mengenal akan benar seorang guru daripada dusta seseorang guru itu, maka cara maujinya, hendaklah seseorang ini mengesahkan di sisi guru itu akan seseorang nang lain dengan keburukan orang lain itu. Apabila guru itu maanggap bahwa orang yang dilaporkan tadi dengan anggapan yang baik, boleh jadi inya sudah taubat, ujar guru tadi, maka kita yakin bahwa guru itu adalah kawa diikuti. Tapi sebaliknya, kalau guru tadi tatkala mendengar kabar begitu, marah kepada orang tadi, maka guru itu tidak bisa diikuti. Wa jaa syakhsun ilal imami Abi Hanifata rahimahullahu ta'ala faqala lahu, "Ma udtu a'taqidu fi fulanin abada." Datang seorang laki-laki kepada Imam Abi Hanifah radhiyallahu ta'ala an, maka berkata ia baginya, "Ulun sedikit-dikit tidak percaya pada si anu nitu seumur hidup." Faqala lahu, "Limadza?" Ujar Imam Abu Hanifah, "Karena apa?" Faqala, ujarnya, "Sami'tuhu yaqul, ghalibu fuqaha'il asri yakrahunal haqq wa yuhibbunal fitnah." Karena inya baucap di tangah umum bahwa bahabis ulama fikih nang ini katuju dan katuju fitnah. Itu nang menjadi ulun kada percaya lawan si pulan nang bakata itu. Mbah macam apa Abu Hanifah menjawab? Tanda Imam Abu Hanifah kawa diikuti. Faqala lahu, ujar Imam Abu Hanifah, "Yahtamilu an yakuna muraduhu bil haqq al mauta, wa bil fitnah al mala wal walada." Boleh jadi maksudnya hak di situ mati. Jadi perkataan tadi, kebanyakan ulama-ulama fikih wayahini kada katuju mati. Kita pang katuju lah mati? Kada hakun. Aja urang nang batuk dah, batuk banar sudah. Ujar dokter, "Ini batuk anu pian, batuk mati ni, Nek." "Lain, Dok ai, ini batuk anu ja, anu pemanis ja." Daripada takutan napa? Takutan mati. Karena mati itu hak. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Siapa nang katuju mati? Nabi Musa aja gin didatangi Azrail. "Baapa?" jar Musa. "Handak mencabut ruh nyawa." Apa ditampar Nabi Musa Azrail. Kada katuju jua ulun mati. Pian pang pamanya bamotor mintu nah. Ada anu puhun kayu. Wanilah maranjah lawan motor? Kada wani, kanapa? Busiah mati. Ha, jadi sama aja. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Bukan kada katuju lawan nang benar, bukan. Nah, itu tanda seorang guru nang kawa diikuti, baik sangka. Dan maksudnya fitnah di situ artinya katuju lawan duit dan katuju lawan anak. Kita pang katuju lawan duit? Nah, sama me, same mawon. Wal walad, lawan anak pang katuju kah? Sama aja. Ya kah? Sama aja. Ya kanya kawa tah saban tahun batasmiah, ya kah, Guru Usup? Produknya jalan terus. Jadi kada tasalah urang katuju lawan harta, katuju lawan anak. Kanapa? Karena harta kawa gasan tulak haji, kawa gasan membarii kulawarga, kawa gasan membikin masjid dan sekolahan. Itu jadi katuju lawan harta karena manfaatnya bagus banyak. Kanapa katuju lawan anak pulang? Lamun anak tu bini-bini, kita dapat duit jujurannya. Lamun anak laki-laki, ya kah? Nah, kita kena dibawanya bahambin. Sudah uyuh tuha nah. "Sini, Pak, pian bahambin lawan ulun," dinyahan. Bisi anak laki-laki. Dihambinnya kita. Ya kalo, lamunnya kada mau mahambin pang, kita nang minta hambinakan. Nak, nak, abah nak ai sudah tuha, kada lawas lagi mati. Jadi abah handak mamadahakan lawan ikam parbatasan, kalu ikam taambil giturang. Oh, ujar nang anak, banyak pang bisi harta abah nih. Tapi abah kada kawa bajalan. Ah, ulun mahambin pian. Lo dihambinnya ai abahnya. Bah dihambinnya abahnya sampai ka kebun kelapa. Berapa kebun kelapa tu kelilingnya. Nang abah enak-enak aja di atas. Ujar nang abah, ini ampun urang. Segol sudah. Ronde pertama. Jalan sampai kebun karet. Berapa pal itu jalan? Ujar nang abah, ini ampun orang. Jalan pulang ke padi, beberapa banyak padi itu, sawah, ini ampun orang. Akhirnya nang anak sarik, emosi. Nang ampun pian mana bangsat, dihampasnya abahnya. Maksudnya ampun urang, ampun Allah. Diri kita ampun Allah. Harta kita ampun Allah. Ruh kita ampun Allah. Lamun nang ampunnya maambil, silahkan. Ikhlas. Ujar urang Jawa, ikhlas. Menyerahkan ampunnya nang maambil. Bini pang diambilnya, ikhlas mencari pulang nang cantik. Betul. Kasehatan. Ampun Allah, diambilnya lalu garing. Ikhlas menyerahkannya. Cara ulun tadi nah, baluman tuntung lagi becabut apa, jarum, sudah mauk, kada kawa buncalak, dunia tapusing. Limbah itu lemas pulang. Sampai bulik tadi ulun bakupiah kada, babaju kada, bapanding kada, babuat ka motor. Munnya ada nang malihat itu, ai, guru gagilaan jar. Urang nang buruk sangka, kada tahu nang urang mauk. Kada kawa sarang babaju lagi, bulik ka rumah. Sakalinya nah, kawa ai baloco-loco pulang. Dibulikakan Tuhan, nang bakas diambil sidin bulikakan pulang. Inya nang ngaran ampun urang, handak diambilnya, bulikakannya pulang, terserah. Iya nang kisah tadi, ini ampun urang, nak ai. Ada nang anak kada paham, nang ampun kita mana? Kadada. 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 Kalu pang sauting-uting, kadada. Kada sauting-uting. Ada kisah urang bahari kamatian bini. Imbah itu kada dimandii. Jadi ujar kulawarga, pabila mandii lagi? Jadi ujar nang laki, hadang dulu jar. Aku handak mancari kacamataku, siapa jua nang babuat jahat nih. Minangka kacamataku, manyuntan kacamataku. Datang pacucuan. Ujar nang cucu, tu pang nang dipakai andika. Marasa ada nih nang sautingnya jar. Padahal sautingannya. Jadi ujar nang cucu, jih, bunyi hayat nang sautingnya bila nukar. Ham. Kita nih sauting-uting kada bisi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Langit dan isinya, bumi dan isinya, antara kaduanya, samunyaan ampunnya Allah. Bah diunjuknya, ayo, bah diambilnya, ayo. Kalau dilihat nang di rumah sakit tadi, kadada harapan kawa mambaca kitab kaya ini, kadada harapan. Dibulikakan urang, gagah ai pulang. Ini bisa imbah tuntung ini rabah pulang. Jadi ujar nang parawat di situ, minum bah dulu, makan dulu. Tidak makan, tidak minum, jaku. Parawatnya menangis, biarnya menangis, dah mati inya dapat bagian menangis. Inya dibari Tuhan menangis, menangis. Aku dibari Tuhan kada handak makan, kada handak minum, kada ai. Masing-masing dibari Tuhan. Iya lo kok. Qala ta'ala, ujar Allah Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sebenarnya harta-harta kalau kamu merasa milikmu, maka itu menjadi fitnah. Tapi kalau tidak merasa milikmu, bukan menjadi fitnah, menjadi kebaikan. Kalau merasa milik kita, oh, zakatnya aja kada handak mengeluarakan. Bapak nyaman-nyaman orang maambil sekian persen, aku mencarinya setengah hidup. Kalau setengah mati kan biasa. Dan anak-anak kamu, kalau kamu kada mendidik, itu menjadi fitnah. Nah, ini akibat kada dididik nih, jadi fitnah. Nah. Mun sampat anak talah menyambati abahnya Abu Jahal, sedang sudah ta. Padahal abahnya ngarannya Muhammad. Abu Jahal aja. Akibat salah didik lawan si anak talah. Abahnya sorong padahakannya Abu Jahal. Jadi harta nang menjadi fitnah nang merasa milik kita. Adapun anak yang menjadi fitnah nang kada dididik agama. Wa ja'a rajulun ilal Imam Abdillah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala faqala lahu, "Inni munkirun ala fulan." Faqala lahu, "Limadha?" Faqala, "Sami'tuhu yaqul, ghalibu ulama'il asri ya'budunal mal." Abdullah bin Mubarak didatangi seorang laki-laki lalu melaporkan, "Ulun kada katuju banar lawan guru nang itu." Kenapa? Karena sidin baucap, bahabis ulama nang zaman wahini katuju duit. Kadada lagi nang kada katuju lawan duitnya. Mun sudah ulama nang kaya ini, kaya mapa nang lainnya? Ujar nang ini, nang kaya mapa guru nang kawa diikut manjawab? Nah, di sini baik sangka beliau. Faqala lahu, "Yahtamilu an yakuna muraduhu bi ibadatil mal quwwatal mahabbah liyunfiquhu fi wujuhil khair." Boleh jadi maksudnya itu ulama-ulama itu senang lawan duit untuk membagi-bagi dan menyimpan, yang lain semua hamba. Yang betul raja hanya Allah dan sifatnya pengampun.